ddechrau trwy ddawnsio'n araf iawn. Okay, barod. Dechrau cyflymu. Pawb yn dawnsio. Da iawn Sian, ti 'di cofio i ni'n ware cerfluniau cerddorol a mami a dadi a ni gyd at y keys ar eich traed pawb i ddawnsio. Gawn ni off! O. O, da iawn chi! Nes i ddim mor dda pryd 'ny. O, a nawr gen i rhywbeth bach gwahanol. Newn ni joino fyny. Gen i bawb i ddawnsio fel petai nhw mewn ballet, ie? O, da iawn. Chi 'di twymo fyny? Dim cweit eto. Dim cweit. O reit te, bach o jazz te. Rhywbeth rili cyflym, bach o fynd. Oce. O, test run. Da iawn. A 'to. Sian, ti dal heb... Alla i ddim dal â Sian mas. Na, fel chi ddeud adre, pawb yn yr thumbs up os ydych chi'n dawnsio fi'n mewn chi. O, dyna dda, ia, wel, dyna ddiwedd. Y twymo fyny. Da iawn chi. Reit, gen i weld pwy sy'n ma, fe Sian? Pwy sy'n ymuno dyn ni? Gen i weld, mae dyn ni yn gweud helo. Helo Twm, siwr i ti? Hiya Bomi a Kiki. A helo Nyfain, pwy arall? O, mae James yn gwylio. Hiya James. A helo Will hefyd, siwr i ti? Will o Lanelli hefyd. A na fe, wel, gyrrwch eich negeseuon mewn. Os oes penblwydd 'da rhywun, gyrrwch hynny mewn. Os chi eisiau gweud helo i Mingi neu Tyci neu unrhyw un, um, yna danfonwch neges drwyddo. Pwy sydd fan hyn? Helo Eleri hefyd o Lanelli. A bore da Nia a Hugh yn gwylio fan hyn yng Nghaerdydd a Ann Fflur a Griff a Griff a Lois. Reit te, ydych chi gyd yn barod i ganu? Ydych chi gyd yn barod i ddawnsio? Rhowch thumbs up i ni os ydych chi'n joino. O, reit te, wel, con ni off te. Ni'n mynd i ddechrau. Be ni'n mynd i ddechrau gyda Sian? Um, tap tap 1, 2, 3. Tap tap 1, 2, 3. Ni'n barod? O, fi'n cael eistedd fan hyn ar gader fach. Dyma ni. Barod? Felly, curo dwylo yn dwe? Yma di dro. Na ni. Yn y ffordd. Barod? O, ia. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo, da iawn chi. Clap, clap, nesa, barod? Clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Dwi'n mynd i stampio traed, stampio traed barod. Stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. A ni, chi'n barod am yr her nesa? Ni'n mynd i wneud hwn bach yn gyflymach. Bach yn gyflymach neu lot yn gyflymach? Wel, nawn ni ddechrau O, reit te. bach yn gyflymach. A ni off. O, Tap, tap, nôl i'r tap, tap, barod. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Bach yn gyflymach eto, barod, clap, clap. Clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Ac yn rili gyflym ar y stamp, barod. Stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, stamp, stamp, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. O, dwi'n gwybod amdano chi, ond fi'n barod i... Oh, Ah! Di pasio mas yn barod. Wel. Helo, nawn ni weud helo Myfi a Iago, helo Elin yng Nghaerdydd. Helo Taliesin, sut wyt ti? Grace ac Isaac, mae 'da fi. Helo Mehefin hefyd, sut wyt ti? O, Meren enw a hyfryd. Lisa, lot yn ni. Da iawn, a fi edrych nôl trwy dda. Gen i weld Elin a Noah. Ellis, ni wedi gwneud, fi'n credu ni up to date, diolch yn fawr iawn. Diolch am ymuno gyda ni y bore yma. Be am wneud un arall i dwymo ni lan cyn i ni fynd mlaen i'r ganeuon. So ni'n mynd i wneud un llaw i fyny. Gan ni weld y llaw lan. Un llaw i lawr. A wedyn mae 'da ni dwy law i fyny. A dwy law i lawr. Na ni te, grêt. Jyst ti'n ymuno mewn? Ydw, o'n i jyst yn check if ti'n yn gweud Barod, mae 'da ni un fraich Fraich i i fyny. fyny. O, reit lan i chi, stretch, stretch, stretch. Lan fan Da hyn. iawn, dwy fraich i fyny. Woo! A dwy fraich lawr, da Na. iawn. A wedyn ni'n mynd lan i'r droed. O, corff y drod, gen i A weld. wedyn... Ie. Ie, a droed. Ie. A na ni'n mynd i Ti'n fynd nôl i... Dwi ddim mwy cymhleth na ni. Na, na, dyna Beth fe, yna, ta dyna. beth. Reit. A Barod? dyna ni. Felly, dechrau gyda'r llaw. Un llaw i fyny, un llaw i lawr. Dwy law. Dwy law i fyny, a dwy law i lawr. Da iawn. Ni'n mynd i wneud y braich. Y Lan yn braich uchel, gyfan lan nawr. yn lan yn uchel nawr. Barod? Reit lan yn newydd. Un braich i fyny, un braich i lawr, dwy fraich i fyny, a dwy fraich i lawr. Da iawn, i chi'n neud yn dda. Un droed i fyny, gael ni weld y droed lan yn uchel barod. Ti'n gwybod drosto. Un droed i fyny, un droed i lawr, dwy droed i fyny, a dwy droed i lawr. A ni'n mynd i fynd i llaw dde yw O hon. ie, siwr ti'n mynd i edrych ar llaw dde efo hwnna? Ydi, Na, fi'n credu falle bod ni'n quarter point. Mae Tristan mynd i wneud e ffordd arall rownd, barod? Ready. Llaw dde yw hon, llaw chwith yw hon, troed dde yw hon, a troed chwith yw hon. O, da Mae'n iawn. gwneud yn rili gyflym. Pam lai? Barod? Un llaw i fyny, un llaw i lawr, dwy law i fyny a dwy law i lawr. Da iawn. Un braich, barod? Braich gyfan trwy reit yn Un braich fyny, un braich i lawr, dwy braich i fyny a dwy braich i lawr. Da iawn chi. Wel, helo Nel a Nancy. Siwr chi, a Mabli Anwen, a Freddie. Helo Freddie, a pwy arall sy'n gweud helo? Osian a Maxen hefyd yn gweud helo i ni fan hyn. O, mae llwyth o chi wedi tiwno mewn. Oh, gosh, loads. Erin a Nel, helo. Osian a Gwen, Chloe a Sophie. Sut ych chi, all O, right? Elsie, Kate a Mam yn tiwno mewn. Helo, Da iawn, Elsie, Mam. Kate. Gobeithio Gobeithio bod bod mam, ti'n dawnsio, mams a ie. dads a mam gys i gyd yn ymuno mewn 'da ni heddiw. Grêt. Pawb lan ar eich traed. Ni'n mynd i roi rhai o caneuon traddodiadol Cymraeg mas o'r llyfr yma. O'n i'n meddwl bydde fe'n neis i ni fynd nôl i wneud rhai o'r rhein. Hwn yw'r un nesaf, mae 'da ni... A mae angen ceffyl arno ni ar gyfer Mae'n hon. ceffyl arno. Allwch chi ddyfalu pwy gan yw hi? A mae fe'n mynd drot drot. Mae'n mynd drot drot yw hon, ie. Reit. A mae, os unrhyw un eisiau awgrymu enw i'r ceffyl yma. Gan ni weld os oes Gen i unrhyw un. weld. O, reit te. Ymuno Funny mewn. off te. Helo Grace. Helo Harry, fawr yng Nghaerdydd. Pwy arall? A Rory, helo. Helo Greta hefyd. Nancy'n dweud helo. A Grace hefyd yn dweud helo. Hyfryd bod gymaint ohonoch chi'n ymuno dyn ni bore yma, diwrnod mor braf. Na fe. Gan ni barod i mynd drot drot, gan ni weld chi pawb lan ar eich traed yn gyrru'r Mae'r ceffyl yn cefn, dod. mynd am dro Mae'r barod. ceffyl yn dod. Mynd drot drot ar y gaseg wen. Mynd drot drot i'r dre. Mami'n dod nôl dros fryn a dôl. A rhywbeth neis neis i ddefyd. Teisen i sil A banana i bil. A thamaid i'r gath a'r ci. A mawr iach i ben y gwas bach. A rhywbeth neis neis i mi. O, dwi'n hoffi'r gama. Ond ma' hon, oedd yn Gan ni fam mynd ceffyl mynd am dro, gan ni weld e heibio'r Oedd yn sgrin. fam gi'n canu hon i fi, mae'n cracker. Cofio dod? Mynd drot drot ar y gaseg wen. Mynd drot drot i'r dre. Mami'n dod nôl Dros bryn a dôl, a rhywbeth neis neis i de. Teisen i sil a banana i byw. A thamaid i'r gath a'r ci. Ci, a bolio'r iach i ben y gwas bach. A rhywbeth neis neis i O, mae'r ceffyl yma'n canu. Hei, llais dad o hwn. Neu hon. Waw, gwych. Dyna chi. A o'n i'n siarad am lot o bethau neis fyna. Teisen, e. Oh, Pwy sy'n hoffi teisen? I, teisen siocled. O, fi'n hoffi. A carrot cake, falle. Ie, Moron. ti'n like gyda moron. Na, Da siocled iawn. i fi. Ac afal, I suppose. Mae afal, afal yn iachus. Ydy, ydy. Na fe, Ellen Haf, helo. Cadi y ceffyl, syniad gwych. O, Reit, diolch i hwnna. ti, Ellen Haf. Felly, enw'r ceffyl nawr yw Cadi. Am Reit, byth, yndyfe? Am byth, na Ie, fe. dyna ni. Diolch Falle, yn fawr iawn. falle ddeith Cadi nôl ato ni'n hwyrach. Da iawn. Gwych. Beth sy'n nesaf, Sian? Mae doi yn ni fel arall dyn ni ar y, ar y sofa bach tu ôl i ni. Oh, I see. Sgwn i Woof, woof! beth i ni'n mynd i ganu nesaf. Mae'r sŵn yr anifail nesaf yn neud yw woof, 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 woof! Allwch chi ddyfalu beth yw'r gan? Dyfalu wrth amser fi'n ei chi'n mynd o mewn. Hwn yw, a mae... O ie, Mae beth un, dim un ci, mae... Doi Doi gi gi. bach dyn ni. Ma' nhw Felly, bach hefyd. pwy sy eisiau rhoi enw ar y ddoi gi yma? Gen i feddwl. Oh, gosh. Cystadleuaeth bach. Cynta i weud, gen i'r enw i'r ddoi gi bach. Ocê. Gawn ni off te. Dau gi bach. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach, o. Dau gi bach yn mynd i'r coed, dan droi fferau, dan does troed. Gawn ni Dau helo. gi bach yn Helo, rhedeg bawb. adre, blawd a geisyn, hyd eu Coese, dau gi bach. Da iawn. Dau gi bach a'i bron yn wyn, dau gi bach a'i llygad tyn, dau gi bach yn dal i sbio, dau gi bach sy'n drych i heno, dau gi bach. Wel, e beth, Sian, beth am wneud y bennill gyntaf to? Hon, honna mae pawb yn nabod yn... Okay, fine. Nawn ni fynd Yn i fe'n bach yn gloiach, hefyd. Gyn gael chi Noa gyd. am galw un, am galw un o'r ci yn Leila. O, Reit. Leila. Bydd rhaid ni gofio rhain nawr. Leila yw Leila, hon. lovely. Sgrifennu ni hwn lawr. Reit, a beth, felly hon yw Leila. Beth yw Diolch, enw ni Noa. hon te? Beth yw'r ci bach, enw'r ci bach yma? Helo, Na. hi from Riva. Helo, Riva. Helo, Diolch Riva. am Reit, ddod. beth am i ni gael y bennill gyda gyntaf na to, Dau gi bach yn mynd i'r coed, Esgid newydd am bob troed, dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau, dau gi bach. O, Ni'n hwn yn mynd fe. eto. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli Un o'i sgidiau, dau gi bach. O, mae'r ci ma bach yn upset, beth sy'n Ie, o reit, mae fe'n gweud sdim enw dy fe ar y moment. O, mae fi, Gewn ni mae un weld. wedi dod mewn Celyn y ci. Celen y ci. Celen y ci. Reit, diolch am Iwsia. Mae hwnna'n enw arbennig. Helo, Felly, Iwsia. Fi'n nabod Helo, ti yma. Iwsia. Felly, Celen y ci yw hwn a Leila Leila. yw hon. O, diolch i chi. A Reit, Cadi'r ceffyl. Waw, Cadi'r mae ceffyl. pawb wedi cael Wych. enw. Helo wrth Alaw Mai, 3 mlwydd oed yn Aberystwyth. Helo i chi. A Dion a Mali sy'n ma. Helo chi. Helo i bawb, da iawn. Na ni, gwych. Beth sydd 'da ni nesa? Ma, a, ni 'di, o'n i wedi gwneud hwn yn sesiwn i llun, o'n i'n meddwl bod hwn yn eis Helo, ail. helo i wneud. Charlotte ac Ocean, a Madison, a Grace hefyd. Bore da i chi. Yn ag Eira a Teilo, a Rory, da iawn ti. Fi'n clywed bod ti'n canu'n arbennig. Mam yn dweud, da iawn ti. Well done for joining in with the singing. Gwych, da iawn Rory. Well done Rory. Da iawn. A pwy sydd 'da ni fan hyn? Oedd, oedd hwn wedi wneud, oedd hwn wedi ymweld â ni ar ddydd Llun hefyd. O, O, a mae fe'n dweud helo i chi mas Ie. yeah. Helo o Doremi. Ti'n mynd dal hwnna, Tess? Oh, please, Guy. Yeah. A, Jack y Do, ynddo fe? ie, yeah, nawn ni ganu'r ben, nawn ni ganu'r bennill o'n ni wedi canu ar ddydd Llun. Mi fel This Elephant Pink a'r giraffe fi'n credu, oherwydd mae plant bach yn gwybod yr un am well, fi'n credu. Yfe? Syniad da. O, Ni mae'n fel mynd Rice wrth meddwl. Jac y Do, Ni barod. eisiau clywed ni yma yng Nghaerdydd, ni A eisiau chi clywed... dawnsio, mae Trist a Jac y Do mynd i fynd lan yn dawnsio fan hyn am yr un nesaf. Ydyn ni? Ie, di. Oce. Da iawn. Sioc. Barod. Mi Mi welais welais Jac y Do yn eistedd ar y to, het wen ar ei ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Da iawn, wel mae Jack yn dawnsio. dwy goes bren. Ji-binc, ji-binc, ji-binc. Ie! Ni'n ôl i'r dechrau. Giraff sy'n O, giraff! O, oce. Mi welais y giraff yn eistedd yn y bath, het wen ar ei ben a dwy goes bren. Splish splash, splish splash, splish splash. Woo! Nawn ni weud helo Jac y Do eto. Mi welais Jac y Do yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 ho. Yn canu Ho, ho, ho. Yn canu ho, ho, ho. Het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 ho. Hwyl fawr, hwyl fawr te. Ta-ta, nôl ati. O, mae'n cadw twrw, mae lot o sŵn dy hwn. Helo i Erin a i Thea mas na, helo i O, Gillian. ie. Helo Seren ac Elin o Abertawe. A Mali, sydd yn Beder yn Llantwit Fardre, helo. Helo, helo. A Anya a Mila. Na, Myla, dwi'n meddwl. ie. Myla, ie. Anya a Myla, helo i chi hefyd. Helo. Helo Elis a Fflur ac Elin yn y Mwmbwls. O, mae Ah, bwys ni'n grêt. Mae'n bod pawb yn cadw'n iawn, pawb yn hapus. ac Wel, yn diolch i chi am joio. diwnio mewn. Ar ddydd Llun, gaethon ni 5,000 o bobl yn gwylio erbyn y diwedd, felly mae hwnna'n hyfryd, ffantastig. A Da dwi wrth iawn ein chi. bodd yma fan hyn. So jyst i ddweud yn gyflym cyn i ni symud mlaen, mae sianel YouTube dyn ni, mae'r link rhywle ar tudalen Facebook, ond os o'ch chi moyn ymuno mewn ar sianel YouTube, mae mwy o fideos lan fyna na be dyn ni'n rhoi ar y Facebook. Ni'n rhoi fideos llai falle, jyst caneuon bach i chi gallu ymuno mewn. A mae'r sesiynau fyw i gyd ar hwnna hefyd, i chi gallu ail edrych, a falle edrych ar y teledu hefyd yn fwy o seis. Ni'n mynd i Lenny. gael Cadi'r Ceffyl nôl! Cyn hynny, jyst i weud helo i Nela, Boaz, Elis, pwy arall, Cali hefyd, hiya Cali, a Evelyn, a Hugh a Sean yn joio'n Builth, grêt. A wedyn ni, oedd Annie a Ifan a Annabel wedi textio mewn o flaen llaw i weud wrthyn ni Ww, weud trefnus. helo i nhw hefyd. Ie. Dyn Beth ni'n ti moyn cael Cadi'r Ceffyl nôl, O, mae Cadi'n dod nôl at ni, wel, grêt. a mae'r ceffyl yma yn mynd dros y mynydd i hela cnau! Na ni, gwych. A mae rhaid ti troi y tydalen i fi am hwn. O, no, o, reit, o. Technical. So hwn yn mynd y cytundeb. Barod, G ceffyl bach? G ceffyl bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd i hela cnau, dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slick. Wow! Cwympo ni'n dau, wel dyma chi dric. Wel, yn y fel, am i wneud y bennill na. Oce, na, mae fi droi dal yn ôl i ti na. A wedyn allwch chi wneud hwn lan dros y mynydd, so Go chi'n fe. mynd dros y mynydd, Lan. dŵr yn yr afon, a wedyn cwmpo, os mae fe'n saff i wneud, allwch chi bwmpio lawr ar y llawr. Ti'n gwybod beth, oedd hon yn un arall oedd yn fam-gu yn arfer canu fi. O, i Oedd. dwlu ar hon. Reit. Ci ceffyl bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd i hela gnau, dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slick. Wow! Cwympo ni'n dau, wel dyna chi dric. Mae Cadi'n oreit. Wff. O, Gwy robin bach a saf ar dy draed, sych dy lygad anghofia'r gwaed, neidio neu'n dau ar ein ceffyl bach gwyn, dros y mynydd ac i lawr y glyn. Nawn ni fynd nôl i'r bennill gyntaf barod. Ci ceffyl bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd i hela cnau, dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slick. O, bwmpo chi! Bwmpo Ni'n dau, wel dyna chi dric. A dyma Cadi, a mae hi'n oreit. Dwi i'n heb brifo. Does dim un anifail yn cael ei neweidio yn y cynhyrchiad yma. Na, dim o Grêt. gwbl. Dyna'n ti. O, cracker i ddod nawr. O hon yn un o'n hoff rai i. Ti wedi dweud helo? Fi wedi gweud helo i Hugh a Sean sydd yn joio'n Builth, grêt. A helo i Amelia a Mami. Ydy hefyd. pawb yn mwynhau, rhowch thumbs up i ni os ydych chi'n mwynhau. Calon hyd yn oed yn well i ni weud bod chi'n caru fe. Gwych. Amazing. I ni'n joio fan hyn. Right, ni wedi setio her i ni heddiw. Ti'n meddwl beth ti'n Fi wedi colli'r mic. Taflu pethau beth i Ni wedi setio her i ni, ni'n mynd i wneud daw hyfryd fis nesa. Ah, O, ie. mae fi a Tris yn mynd i wneud, trio wneud. Wel, ni'n mynd i ganu can rownd yw hon. Felly, i ni, fi, fyddai'n dechrau, a fydd Sian dilyn. Felly ganwn ni e, a wedyn ni'n eisiau gweld i bod chi, gyrrwch fideos i ni, yn canu'r un peth. A os oes mwy na, obviously just fi a Tristy ma yn ar hyn o bryd yn ffilmio, ond os oes pedwar chi yn y teulu, allech chi wneud pedwar rhan falle? Mami gan un, wedyn dad, wedyn y plant, o, eh? Grêt. Wel, mae pobl yn tiwnio mewn o bell nawr. Helo i Sara ac Eira o'r Swistir. Helo! Hyfryd. O, ni yn y Swistir rhyw fis yn ôl. Ah, lle arbennig. Helo i Olwen hefyd. Helo i Sam ac i Lowri sydd wedi tiwnio mewn hefyd. Reit, so felly So nawn ni fynd trwy ddau gyntaf yn unsain, a wedyn nawn ni rhannu'r rhannau. Gweld, os ni'n mynd yn anghywir, mae hwnna'n iawn. Odi, ie. Ydy. Gwrs. Barod? Ewn ni ddim yn anghywir, ni'n pros. Ha ha. Daw hyfryd fis, Mehefin cyn bo hir, a chlywir y cwcw'n canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Cwcw, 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 canu'n braf yn ein tir. Wel, a ddechrau i gyntaf, ia? Wyt ti'n barod, Sian? Ie. Daw hyfryd fis, Daw hyfryd fis, a chlywir o hyd, a chlywir y cwcw'n canu'n braf yn ein tir, braf yn ein tir, braf yn ein tir, canu'n braf yn ein tir, Canu'n braf hyfryd fis, Daw hyfryd fis, Mehefin cyn bo hir, canu'n braf yn ein tir, canu'n braf yn ein tir, braf yn ein tir, braf yn ein tir, canu'n braf yn ein tir. Canu'n braf yn ein tir. Oh, phew. Wel, da iawn. Fi'n siŵr ganoch chi honna'n berffaith. Hey, high five. O'r diwedd. High five i bawb os o'ch chi Tro 'di neud cynta yn am iawn. bopeth. Tro cynta am bopeth. Na, dyna ni. ni 'di O'n i ddim wedi diweddu lan yn cwmpo mas. Felly mae hwnna'n rhywbeth. Helo i Matt sy'n joio. Helo Alfie'n 1 oed a Jessie sy'n 2 oed. Grêt, falch i glywed bod chi'n joio. A mae Betsy fan hyn yng Nghaerdydd yn joio. Helo i Noah. A Sam yn joio heb, Sam Nitti, helo. Oh, Sam Nithi, helo Sam, sut wyt ti? O, reit, grêt. O, hyfryd weld gymaint ohonoch chi'n tiwnio mewn. Wel, beth sy'n nesa? Wel, dyma'r un ola. Beth? Ie. O, na, stosig. O'n i'n gwneud sesiwn byth. Os ydych chi moyn mwy o Do Re Mi, byddwn ni'n gwneud sesiwn fyw fory. Weda beth, beth am i ni ofyn am un gan arall? Ydych chi eisiau un o'r holl ganeuon ni wedi canu, beth ydych chi eisiau ni ganu to? Chi eisiau ni wneud rhywbeth arall? Ydy'r plant yn gweiddi mas? Ni eisiau hwn. Ok, so nawn ni wneud Rhowch hwn. neges i ni a gen i ganu un arall i orffen felly. Ie, Sian? Ie, grêt. Grêt. Dyn ni'n mynd i wneud yr un ola heb law am y request yw Sosban Fach. Ww! So mae hwn yn un allech chi definitely dawnsio i. Bendant. Bendant, definitely. A gweiddi oi oi yn fe, ogi ogi ogi, a Ie. lot o sŵn, a lot o joy, a reit? Gwych. Barod? Ie, mae hwnna'n gwynt. Woo! Mae Carry on. Cwsmeriaid Wedi brifo a Dafydd y gwas yn yn iach. Mae'r baban yn y crydd yn crio, a'r gath wedi sgamo Johnny bach. Sosban fawr yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Da iawn, gewn ni clywed chi fan hyn. Mae'r Cwsmeriaid wedi Brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Oi, oi! Mae'r baban yn y cryd yn crio, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Dau bach y soldier, dau bach y soldier, dau bach y soldier, a'i gwtei grisau mas. O'r top. O, sosban bach. Ie, pa mlaen. Pawb i ganu, gen i rili gwrdd chi'n Sosban canu. bach Yn berwi ar y tân, sosban fawr, yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Ie! Oh, Wel, just o, yn joio. fi'n joio'r gan yna. I fod yn mae'r babi'n cysgu fyny grisiau, felly mae fe bendant wedi dyn ar ôl i clywed fi'n canu hwnna. Yeah. Wel, pwy arall sy'n... O, mae pobl eisiau ni ganu Calon Lan. O, fi ddim yn siŵr os fi'n gwybod e. Wel, then ni nôl i hwnna. Diolch, Rachel. Mae hwnna Rachel, doedd hwnna ddim ar y rhestr. Allen ni wneud, allen ni gymryd request yma, Franz Solar Austria. Oh, Allen ni roi rhain yn sesiwn Lwmpus Piano wythnos nesaf. Nawn ni ddechrau wneud rhain. Helo i Dafydd yn efo Elisaf. A diolch Noah, mae fe'n gweud bod ni'n canu'n hyfryd. Oh. Wel, na, falle bod e'n gweud bod ti yn. Dwi'n siŵr. O, na fe. Gret. Oce, wel beth am i ni ddewis i ni orffen, Tosian? Ie. Na ni ti. Beth ti ffansi? Beth am... Ewn nôl i Tri Ceffyl Bach? Mae hwnna'n un da, ynddo? Ie. Neu ewn ni... O, beth am Bing Bong? O, Pump Crocodile. Os da ni'r crocodile. Be maen nhw wedi meddwl, ni wedi gweld nhw heddiw. O, wel, oce, reit, rown ni 5 crocodile ar gyfer yr un nesaf. Bendant. Oce, gen i benderfynu ar un. Ti eisiau gwneud dau gi bach i tiwn Bing Bong? Ie. Ie. Ti'n gwybod, ti eisiau fi wneud e neu ti'n mynd? Ie, ti'n mynd. O, reit e, a Canada. Oce. A tro ma, pan ni'n canu Bing Bong, fi eisiau clywed chi'n gweiddi, hei, felly ni yng Nghaerdydd fan hyn, fi eisiau clywed chi'n, fi eisiau clywed y criw sy'n canu o'r Swistir, fi eisiau clywed chi'n gweiddi, hei! O, reit e. Fi'n nabod y tiwn yma barod. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be. Da iawn. Fi methu canu a chwarae. Dau gi bach yn mynd i'r coed, Esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Bing bong a bing bong be, Hey! bing bong a bing bong be, Hey! bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be. Hey! Ah! Da iawn. O'n i'n poeni o'n i'n mynd i wneud camgymeriad os o'n i'n mynd unrhyw pellach yn wneud hynna. Ah, hyfryd, guys. Gadw Wel, hynna.